Inggih, maka perwakaning atur pangaksaman titiang. Mantuka ring Iratu Ida Dané para semeton sinareng sami. Titiang puniki wantah saking angga sekaa Genyek Bandelegawa, Désa Panggung Para. Yén pét pradé kirang langkung antuk titiang nagingin ring sajeroning seni genyek, rihin sampun saking titiang nunas ampura. Napi mawinan dening sakadi titiang serombongan genyek sampun rumasa tuna ring sajeroning tetabuhan. Sampun rumasa kirang yukti ring sajeroning gegenyekan. Nglantur pangastitin titiang mantuka ring sang yajamana sakeluarga. Dumugi dumadak yadnya sané kagelar rahina mangkin. Mangda sida lamakana panemuning labda karya. Trepti puputing sidaning don. Inggih, wantah kadi asapunika mungguing atur pangaksaman titiang. Kandugi puputang titiang. Om Santi, Santi, Santi. Om. Cek, cek.